Laughing Leos Biano! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat kan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga orasyo aming kados ngay. Sapay kumata, nakaplastar kayo ditana, nang pasangbay dito'y programa tayo, babaan kan ay Mang Bianong dito'y Laughing Leos Bianong. Ngem sakbay na papagayam, wayaan tayo man pa dagitin ay shout out tayo. Shout out dita Purok Salvacion, Tagat Norte Claveria, ti Luzarata Alberto Family. Always naka-speaker ti programa yo ditoy, kunan ni pagayam tayo John Carl. Kablaw ken ni ipagkaw dita kawayan Isabela, ni Lilibeth Bonita. Nagtaw dita ken ni Rufino Bonita Jr., ti Malig Isabela. Shout out si Robinson Siador, Jared Rivera, Roy Siador, at si Uncle Mael ng Binalonan, Pangasinan, from Joel Distor. Makablaawan ti Berdulaga family, dito'y Tabak Bugay, Cagayan. Kastamot ti Patulay family, iti Solana, Cagayan. Nagtao dayta kinipagayan tayo Mayra Berdulaga. Bueno, kados ngay, intay nga ruden basaan, ti surat ti pagayam tayo naglingaw di tinaga Dalmas iti Baguio City. Kastoy man ti surat ni Dalmas iti Baguio City. Ken ka Mang Bianong, ilingid naklakuman iti naga Dalmas. Saan panaglastaw ng nalawa at talaga ti dagami ijay probinsya. Isu nga idi imay nagadaldag iti anak ko dito siyudad ti Baguio ket didan kayat ti agawi di jay probinsya Mang Bianong. Kay kayat da nga men ti klima ditoy. Nairuamdan iti nalamies ket awanen ti aanusan da nga agnaay di jay probinsya napudot. Isu nga ingkedeng may nga gasawa, surutan milaangan ida dito'y Bagyo. Kastoy man nga raw nga, irugay ti nanipudan ti parikot ko, Mang Bianong. O, anya ngay, kayat yu ka di ti daga ngay laklako kada kayaw. Wan man ang minda, napintas di daga. San unay analawa, hanggang umanay mo't apagpatakdaran iti balay mi diti Bagyo. Tapno saan kami nga gababang. Ayun kamayatan mo't lang ti addabukod na abalay dito Baguio. Ngaman manulaangan ti makapatakdari ti balay na dito ita. Ay, nagninamot ngamin na talaga dagiti lote. Milyones ti balorda. Iso presyong kapatid ti panangilako kun iti bakante alote mikan ka di talikodan ti balay me. Agyaman manang minda. Ilakok langin dagiti daduma dagami di probinsya. Tapno makapatakdar kami iti balay mi diti Bagyo. Sana balay? Taagtrabahong tumutun dagitan anak may. Dandanin makalpas iti kolehiyo ti inaunami.
Iso nga, inutin mi man tagpatakdar. Wen da kayon tinangsurot kadagiti anak yu dito'y bagyo. Nagmadimot ngamin direk namin kini bakit pinagtatalawan ta ng probinsya, manipod imay da nagadal dito eh. Iso dito'y kami tapno makadwami dagiti anak may manang. Bakit? Narukudan jay lote pagpatakdaran na iti balay tayo. Nasaya at matukas talakay. Uray di ka aruba tayo. Ituloy damot tan di balayda. Wana, imunadamot ang nagpatakdar ng tayo. Nasaya at mat no narukudan. Tapno amuda ti pagpatinggaan da. No bilang taikanda ti veranda di balayda. Wana, amudamot ti rukod. Iso nga awan ti makita ka parikot bakit? Kasaritak tong dagiti karpintero, tapno rugyan ti may patakder a balay tayo. Papang, talaga ka di saan kayo nagsubli di probinsya? Anya nga iti subyan media ay kat adda kayo mo dito kinading mo. Mapmapan kami lagta po masyar at adamot iti dagiti sanikwa tayo. Ngem dituin ti pagnaadan may kinimamangyaw. Nagmayatan, Papang. Di yung orad ilakla ko dagiti sa nikwa tayo di probinsya, Tapno adamot paspasyaran no daytay kayat tayo matagbakasyon. Wen, di ka agda anak ko. Din tumaila ko dagijay. Sayang mo ila ko kit din. Sabay bayat abo may bayag kat ngumatumot ang umataw ti balor ti daga. Imbaglatawi din yung to kinading mo. Di ka agda nagpapang. Tapaman na makatrabaho kan makaurnungak. Nayunak to dagiti sa nikwa tayo di probinsya. Nagalisto ti trabaho di tabalayo Dalmas. Basta napintas ti panahon, diretso ti trabaho manang. Uray di ta kaabayo abalay kat makikarkarera damot ang mga extension di tabalay da. Awan parikod manang. Siput-siputan nyo latta Tama nga no makaala da iti space arumba nga para kada kayo. Amudamot siguro manang. Iso nga awan ti parikod iti dayta. Ay na, tudo matan atudo. Makalawasan ana isardeng ti trabaho iti balay ang maipatpatakdar. Kasano kahit pa nagtutudumot kain. Di nasaya at mapanak pa iti probinsya bakit? Nakman kitaan dagiti daga tayo ijay, pasoksokay tayo iti katalig tayo. Umayak matlakay. Kasano no kalagag sardeng ditudo kat mapandag iti karpintero iti pagpatpatakdaran tayo. Ipakamuklaangan kadakwada asan da pa'y amapmapan, nga uray sumardeng titudo. Tamapanta pa iti probinsya. Saan mo't amasango da edsel kan ading nga, tamakumikum damot iti pagadalan. Nasurok makalawas may nga road nga agasawa ijay probinsya Mangbianaw. Iso nasurok may makalawas asaan kami anap na panite pagpatpatakdaran may iti balay. Idinagsubli kami dito'y bagyo dago sa pinagtrabaho may dagiti karpintero ngem kastoy matan tinapasamak Mangbianaw. Manang minda, ngay permimot ka na nagpalawa tayo ti veranda dagita karuba. Naglawa tinaalada pa sa tilote may. Dayta nga rutina kiap-apa akadakwada. Tadwa aldaw la na panak ijay sayangan, kastamot tinamayan da idi nagsubliak. Iso ajak na bantayan. Imbag no saan ang maapektaran tayan may no agpangato kami. Umuna agrado pa lang amin ti mararamid kahit. Alaan nyo ti husto aro kudyo. Agram da kita karuba. Kabu kabdala unay. Manang. Kitaan tayon to ati maaramid no agpangaton day tabalayo ang maipatpatakda. Ay, awanan. Permin ang nagdeket ti beranda dagiti kaaruba tayo. Kanti diding ti balay tayo. Imbes kumaada tayo ti agpalawa ngam saanan. Naglawa ti inalada. Bayam ta kasarita kida. Wen, kasaritam ida, takisayan da day ta verandada. Grabe mo tinamay anda. Amuda ti rukod, ngam kastakit din, tinaramid da. Wen nga rod. Kasaritam laang iday tinasaya tapno maawatan da. Madi talaga ti intensyon da,
Iso a pirmimot a nagpalawadan. Uwan bakit? Saya atak ti makitongtong. Matya talaga tinaramid da. Nauraan niya pa yung anggulo, tikitaan. Mang Roman, kasarita ka kumay tinasayaat. Oh, anya ti pagsaritaan ta, kaaruba. Kwa, nalawan sa unay ti na may anyo iti verandayo. Permi nga minin anay deket iti diding dita may patpatak dara balay may. No mabalin la ko ma, kisayan nyo dahi da verandayo, tapno saan nagdeket. Kat nalakan to lang ti panagpintor may ditayan may. Nay, nagkaaro ka maten a kaaruba. Da kayo laeng tinaisabsab it ditoy. Angem, da kayo pa iti mangisuro kada kami. Karbangan mi mo't da kayo ti nagagaw iti space. Lastog ka talaga. Sana ka makirikrikyan, Mang Roman. Nasaya ti panakisaritakan ka. Amuyo ti rukod. Iso ano agreklamo kami. Da kayo talaga ti antibidot. Iso asapay kumata nagkinawatan ta, Mang Roman. Nagbasit abanag. Saan mo mat asusuunan dahi ta nagdakkel a beranda ken diding dita? Anya nga iti parikot iti dayta. Saan kami na nagpalawa, ta palawa kayo matapalawa? Saan kami na nagsasao? Ngamita ta nagdeketen ti verandayo iti diding ti balay me, sapay kumata maawatan nyo dayta. Kasano no agpintor kami, di pa ikit din sa anen ang maistimar. Dagulet! Alawenen! Tabtaban mi nga rudan dayta birandami! Kababain mo't kada kayo! Madlaw nasakit tinakam ni Mang Roman. Idimbagakan ko na ti may papanit nagdeket na verandada kan diding ti balay tayo. Day tatirigat na iti kaaruba asan a makaawat. Isuda lang aruden ti adabidot na. Isuda pa iti adaganas na agsakit tinakam na. Ay, hawan nga rod. Naalasa na bale. Basta tong palo na timbagana at abtaban da di berandada. Awan ko mati parikod na amuda asurutan ti rukod. Tirigat namot ngamin kat ar-aramidon dalatan di kay kayat da. Idinto takit kita ang dalang arudon ti kaaruba da nga agpatpatak dermot iti balay da. Lastog dayja kasinsin mo. Isudalaeng ti may nakikaarubang kunamlan asino dametten anaturay. Roman, saan alastog ni Dalmas? Ibagbaga na lang ti karbangan na. Lastog nga rod. Siya ako ti mangibagbaga. Lastog kunam tadi mo maaklon ti biddot mo. Agdadata lang aro din asika ti ayan ti biddot ngem sikapay ti addaganas na ngagsao iti kontray ja kasinsin ko. Tung palem laangan ja kid daw na. No di mo tung palen, agsasango tayo laangan iti barangay. Anya? Nasaysaya at pa'y siguro no agsasango tayo iti barangay. Tapno maibaskag ti husto. Ken no asino tinagagaw iti lote. Tinabtaban dagaya man dyan nagdakla verandada iti ayan may manang. Uwan mabutang ama ibarangay ta agdadatamot ngamin nga iso ti ayan ti biddot. Iso na lang ta madlaw nga adasakit tinakam ni Mang Roman. Ay na, di mo ikaskasaw. Awan karbangan nang agsakit tinakam na. Ta iso ti ayan ti biddot. Saan mi nga minakayat kinitesi nga dakap apa may akaruba manang. Nang runa kat da kami lang ti nakikaruba kada kayo. Sana dayta ti panunutam. Ay, hadda ngamin talaga dagiti lastog akaruba. Ken talaga analastog dayjay. Iso nga adumot ti kaapa na dito area tayo. Saan da akaalaan gapo iti aramid na. Ha? Sana balay, agbaaw tulat ti sakit tinakam na. Ken ulitek nga ibaga, awan karbangan nang agsakit tinakam na. Taiso, ti ayan ti biddo. Labsan kayo pa ay kaaruba. Ha? Lastog akaaruba. Anya jay kunayo, Mang Roman? Ado ti lastog dita ngagkaywara. Kunamlan asino da. Awan babainda. Sige, Mang Roman, labsan kayo pa'y.
Mapanak man agpakan kadagiti karpintero. Lastog! Mang Roman, no siyak ti pangpangaganyo alastog, sa anak analastog. Dagiti tao asaan da makaaklon iti biddot da ti lastog. Ay, makapahay blood at talaga da diya karuba. Kasla baba iti panagniungiwat na, naglaing amakiapa. Baybay amon, di mo ni kaskaso. Awan serbina at tutupan ti kaskan kwa na. Kasano? Katkaslakit din da tao pa yan tinakabasol. Idin to tagdadatamot nga isuda ti ayan ti biddot. Nagtungpal da nga agpaiso idi kinasaritam. Ngam pirmimot asakit tinakam na. Iso nga ro da baybay amon. Saan nga iso ti pakadadaalan ti aldaw mo? Ay, masurunak lang amin at talaga. Aglablabuson. Yad-adda na ti mangsurungan ka no makita nang apektado ka. Iso nga di mo ni kaskaso, baka... Nagmaday ti panakilangan ti karuba may kadakamay magbianaw. Aging gaa nalpasan ti may patpatakdara balay may kat imakar kamain. Ar-aramidan mi matyamen tapno mapunasan ti anyaman na saksakitan ti nakam na kadakamay. Kasasao milatay da nga oray sanda kami ngay kaskaso. Kasi tin na minsan... Nagpipintas mo tan dagiti mulayo di taparaangan nyo, Tata Roman? Ay, wala. Sa anak ngamin asadot. Amok ti agmula. Sa nakas kadagiti daduma dita. Nga agin babaknang. Ha? Gaputan nakapatakder da iti balay da. Kunamlan agin babaknang damutan. Apay, iso dalaeng ayat ti makabaal ngagpatakder iti balay. Ado ti makabaal, saan lang ngay suda? Asino ti dakdakamatin nyo, Tata? Asino pa'y kuma, no saan adagiti agin babak ng dita akaroba, lastog da. Kunamlan asino da nga ado ti kwartana, iso nga agari-ari damutan. Ha? Nagmadi ti pa nagsasauna, Papang. Kakaasyak lang agtup-tupel tapno jak masungbatan. Nasaya at matadi mo sinumbatan anak ko. Awan panangabak mo iti dayjay no iso ti kasaom ta awan serbi ti panagrasarason na. Apay nga minakasta ti karuba tayo Adang agpaiso ti balay tayo dito bagyo. Ngam sabsabali mo ti ugali ti karuba tayo. Makisama tayo latan, anak ko. Basta sanda tayo asulukan, palabsan tayo latan ti panagsasauda. Papang, Saan nga isuda akaro ba ti magdadahil iti nagtal na apanunot tayo? Lakay, anawa umanday taaso tayo. Nagpigsa ti taon na. Sapay taulan na amin alumabas. Uwan ba kayo? Anawaan nyo nga, anday taso yaw! Taol at taol! Kasla isulangin ti aso Aday ta, makaungungutan ni Mang Roman. Mabitlaan, tayo nagpagsardangan ni Sparrow nga agtataol. Day taso yaw! Puna! Di ka ngamin tumanaol, Sparrow. Sabi nagpigsa ti taol mo. No di mo lat baliwan ti kinalaing mo at tumaol, ipadawat ka na di probinsya. nabayagan niya asok ni Sparrow. Di ipan ni di probinsya Uwan ngam kagura ti karuba ti panagtataol na. Gagangay laang mo iti aso tagtaol. Saan na naman ko na nga aso, no saan niya agtaol? No, dahi ti daw, ikabil mo idilikutan ti balay. Tapno saan na makikita dagiti lamablabas. Kagura na nga may no adu ti dinamam mo at tao ngagkaralabas. Nagadumot ng dahi tayong lutom, bakit? Wan man, agpadigo tayo man dita ka aroba. Barang no pangrugyanan day ta, tinasayaatan apan nakilangan da kada tayo. Nang runa ni Mang Roman. Mayat dahi ta na panunot mo. Sapay la kumata pumaiso dahi ta nga imbagam, bakit? Madingami na talaga, no? Kapapa ti karuba. Day ta nga rudket.
Iso ana panunot ko man ti agpadigo kadakwada. Iso a kinaimas ko ti sidaon nga inlutok, tapno sa anak amabainan nga agpadigo. Masigurado ka magustuhan da tayo ta, bakit? Ta nalaing ka namin agluto. Adi ati masapol mo. Ah, Mang Roman, awatan niyo kumaday toy. Ado ti inlutok, iso apadigwan kayo man. Ado matinluto ti asawak, na imas pa'y ti panaglutluto na. Ha? Makasida kami nga oray awan ti agpadigo kada kami. Ah, sa balimot daytoy ramanan niyo, Mang Roman. Saan kami agpalpalama? Tapno ikanda kami iti lamutin mi? Itadyo day ta kadagiti saan amang mangan kadagiti walwalang. Mang Roman, Palastog kayo kit di Kaya't yaw nga ipakita nga ado ti kwartayaw, iso akundi padawat kayo. No ado ti kwartayaw, ado pa'y ti kwartamay. ay, aglablabos at talagang day tamang Roman. Ngam isupay ti adaganas na nga agsao iti kontra kada tao. Ala, bebe amon. Amom, kagura na tayo akaruba na. Iso di mo nga rod ekspektaren nga awatan na ti itid mo kan kuana. Makapasakit nga rod itirik na. Uray kumadi na awatan ti maitad. Basta saan nga agsao iti madi adenggan. Ay, anya nga rod ngay, kat nakakaruba tayo mo diti nakipet ti panagpampanunot na. Itzal, pinakan mo ka din ni Sparaw. Wen papang, Tumanaol nga main, sapay rabein. pinakan ko sakbay ng insublik ije doghouse papang. Apay nga rod at tumanaol ngay. Adang amin labas sa pusa ije ayan na. Iso akagura na papang. Kastaya, kunaklagi din no tao ti tatawlan na. Sa nabali, agsardeng tumot lang day ta papang. Pirmi lang kami nakasurun na dagiti pusa ti kaaruba. Itaman pa'y abigbigat asaan nga agparik na ni Sparrow. Sigud ano bigbigat kat kasla tao nga agayab iti amo na. Nalabit ang nakaturog pa'y Yalaklangan iti kanan na. Pakanel kong sakbay nga agdigosak. Alang arudan, ingka mangalan iti kanan na anak ko. Makaikawa at talaga nga awan ti mangmangag at taul na no kastoy abigbigat. Sparrow! Agring ka ditan. At tuwin ti kanam. Sparrow! Ni, apay nga di ka pulso agkut-kut eh. Lukatak man la ti balay mon. Sparrow! Umay ka manganan. Ni, simbikil mat gaya man ti asok. Sparrow! Nasa bidungan laki din ni Sparrow, iso anatay. Aglablabutab ngamin tingiwat na. Anyamat tan. Nagbayag nga asok da ita. Iso ti kadkadwak manipo di mayak nagadal dito'y bagyo. Kasla tawa sumabsabat kanyak no day tagkapuaki di pagadalan. Ita, awanin. Nagranggas mo tan tinang sabidong kan kuana. Awan asida. Ala, sa nabali anak ko. Gumatang tayo langin iti kasukat na. Sa balilatan ni Sparrow papang. Hoy, anyamot nga minan tinangaramit iti daytoy. Awan asida. Mayat, taawanan ti makatitileng ataol ti asaw. Makaginawan ti lapayag ka tao. Tataruman, da kayo ka di tinang patay ka ni Sparrow. Nay. Apay ngay apabasulen dak anangungkel di taaso yo. Agdamdamag lang ti anak ko, Mang Roman. Awan na mo kiti dayta. Anya ko matimaganap ko, no patayat dayta aso yo. Sapay ko matakas ng agpaiso, tata. Laglagi pa nyo nga dalatak katukad ti madi nga aramid ti tao. Tauray laklakay kayo. Numapanak nagkakada kayo tinang patay ka ni Sparrow.
Di yung magustuhan ti aramidag, tata. Saan nga agpatpatingga ti susik me iti karuba me mangbianaw. Nalaos ti sakit tinakam ni Edsel nga anak me, idi natay ti aso na. Isu basit laeng asao ni Mang Roman, ket supalpalan matadagos ti anak me, tadakkel ti atap na nga isu ti nang sabidong iti aso na. Nasingpet ni Edsel mangbianong, ngem sabali mat no makaungayt. Isu saan ang makatagarin ni Mang Roman no ison ti agsao. Daytoy ita ti parikot mi mangbianong. Inaramid mi mutten ti amin, tapno agkikinaawatan kami ni ti karuba me. Ngem kaskas day, nga awan tinagnaan na. Anya nga tati kasayatan nga ramidon me, tapno aggibusen day to ya susik me, tano labsen ti agsao ket may maysa ti balay me, agdumalaeng ti ridaw me. Iwanwan na kuma mangbianong, to'y pagayam mo, Dalmas iti Baguio City. Pagayam Dalmas, makipagrik na ak iti mapaspasaran yaw. Ngem saan aday tate mamagpulkok kada kayaw. Basta tinapatag ket amuyaw nga umno ti aramid yaw. Agbalin kay latta nasingpet. No maminsan ti may sakadagiti narigat nga aramida ni ti biyag ket ti umisem. Napalawlawan tayo iti lubong napnuan gura, kinapait, imon, apal, kan kinaranggas. Ket umisem tayo iti dayta, ti kinasingpet mayakar iti sabalay no umisem tayo sipupudno kadakwada ket addaan iti nagpaiduma nga impluensya. Nga oray saan dapay nga umisem kadatayaw. Kinasingpat ken pannakibagay. Dagita adwa ti kabibilgan nga armas. Aramaten tayo ida nga inaldaw. Man nakikapya kayo latta. No maminsan adda panagsakit iti nakem, agumok ti gura iti kaunggan tayo. Mabali na makapanunot tayo pa'y nga gibalas, iti may sa apunto, iti biyag tayo. Ang amin dagita abambanag kat mangipasimudaag, iti kinanegatibo, ken mangparnuay laang iti agpatuloy asusik. Isu mamakawan kayo, palabsin niyo. Pagariin niyo ti nabalitukan nagpuspuso. Kamodyanan na ti maadaw iti Biblia. Insungbat ni Jesus, ayatem ti apo a Diyos mo, iti amin a pusom, iti amin a kararwam, kan iti amin a panunot mo. Daytoy ti umuna ken kang runaan a bilen. Ti may kadwa akang runaan a bilen, umaspeng iti umuna. Ayatem ti padam a tao akas iti bagem. Iti dagduma translation ti Biblia, ayatem ti kaarubam akas iti bagem. Alright, that's alright. Ala, kastamanen papagayam, aging gangay ti sumarunumanan nga intay panaginisem, panaglalangan, dito'y talaong ne biyanong. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos nagngina kata kayo, amen? Bye-bye! Thank you so much, ka-drama! Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!